Dyma fi yn ôl yn y Gell unwaith eto, a mae dda iawn cael eich cwmni chi heddiw. Dych chi erioed wedi darllen nofel Charles Dickens, A Tale of Two Cities? Mae'r nofel wedi ei lleoli fel mae'r teitl yn awgrymu mewn dwy ddinas. Dwy ddinas gyferbyniol, y naill ochr i'r sianel a'r llall. Ar y naill law mae Paris yng nghanol y cythrwfl mawr yn ystod y chwyldro Ffrengig. Mae pawb mewn ofn. Y bygythiad y gilotîn yn hongian uwchben y cwbl. Ar y llaw arall mae gennych chi ddinas Llundain ar draws y sianel, ac yno mae yna ddiogelwch i'w ganfod, yn enwedig i'r rhai sy'n ffoi rhag condemniad y chwyldroadwyr. Mae'r nofel yn cychwyn efo'r geiriau cofiadwy hynny. It was the best of times, it was the worst of times. It was the age of wisdom, it was the age of foolishness. It was the epoch of belief, it was the epoch of incredulity. It was the season of light, it was the season of darkness. It was the spring of hope, it was the winter of despair. Maen nhw'n eiriau, dwi'n siŵr bod llawer iawn ohonoch chi'n teimlo, wel maen nhw'n eiriau, gallen nhw fod yn eiriau, mae heddiw yn gallen nhw. Ydy'r amser gorau neu'r amser gweithar y funud? Ydy yn oes doethineb neu oes ffolineb llwyr? Ydyn ni heddiw yn byw yn Llundain ffigurol neu ym Mharis ffigurol? Wel, mae pobl yr Unol Daleithiau wedi pleidleisio dydyn nhw i ddewis I harlywydd nesaf. Wrth I mi ffilmio hwn, tydi'r canlyniad heb ymddangos eto, ond da ni'n gwybod, pa'n bynnag o'r ddau brif ymgeisydd, Donald Trump neu Joe Biden, sydd yn ennill. Y bydd y papurau newydd, y teledu a'r cyfryngau torfol I gyd yn llawn o ddarogan sut mae'n mynd I fod o dan y dyn mwyaf pwerus yn y byd. A tro hwn, mae yna awyrgylch bur wahanol wedi bod ynglyn â'r cyfan y does. Ond mae yna rwygiadau mawr wedi dod i'r amlwg ynglyn â'r sefyllfa. Ac bod y rwygiadau yno o'r blaen, y tro yma mae yna chwerwedd mawr wedi codi. A phryderon fod yna brotestiadau mynd I fod a rheini'n rhai treisgar. Mae gen I ffrind sy'n byw yn Washington, a mae hi a'i gŵr wedi stocio pob math o fwyd ac yn y blaen yn eu cartref oherwydd bod nhw'n disgwyl na fyddan nhw'n gallu mynd allan am amser wedi'r etholiad achos bydd yna derfysg ar y strydoedd. Ac wrth gwrs, nid dim ond yr etholiad sydd wedi bwydo'r rhwygiadau. Mae protestiadau Black Lives Matter, yr agwedd at yr hawl I gario gynnau, cynhesu byd eang, erthyliad a hawl baban yn y groth. Maen nhw gyd yn carfannu pobl, yr amser gweithaf. A rhaid I ni gyfaddu, wrth gwrs, nad yn yr UDA yma'r nodwedd yma'n unig. Yn Ewrop, mae helynt yr holl fewnfudwyr, mae terfysg yn rhai o ddinasoedd mawr y cyfandir. Ac yn y wlad yma, mae'r ffordd mae pobl yn ymateb I coronavirus, ffordd mae'r llywodraethau'n delio efo'r cyfan, y cymorth ariannol sydd ar gael I fusnesau ac unigolion, heb sôn am Brexit. Mae yna begynnu ym mhob man yn does, nes bod rhywun yn holi beth sy'n digwydd. Yr amser gweithaf. Mewn sawl ffordd mae'n teimlo weithiau fel Paris ffigurol. Ond aroswch funud. Mae'n y bersbectif gwahanol. Mi oedd Austin, y Cristion mawr hwnnw ac un o ddiwynyddion mwyaf yr eglwys, yn ysgrifennu yn echrau'r 5eg ganrif. Mi oedd Rhufain newydd gael ei choncro ar ymerodraeth Rhufeinig yn dadfeilio a'r byd yn ymddangos mewn terfysg llwyr. A dyma Austin yn sôn am ddwy ddinas. Dinas Duw a'r dinas ddeiarol neu dinas dyn. Os mai dinas dyn ydy'r byd yma, yna dynion sy'n rheoli, a cheisio gosod trefn ar bob dim, a does dim rhyfedd bod pethau'n ymddangos yn llanast os da ni ddim ond yn meddwl yn hermau dinas dyn. Ond yna, mae yna fodd gweld Duw fel pen arglwydd. Os mae dinas Duw ydy hwn, yna wrth ymddiried yn ddo gallwn ni fod yn hyderus fod yna drefn yn mynd I ddod trwy'r cyfan. Yn sydyn, mae'r byd yma yn newid o fod yn lle dychrynllyd
yn amseroedd ni'n troi o fod ar amser mwyaf ansicr, i fod yn bennod fechan yn hanes teyrnas Dduw yn ymledu drwy hanes y ddynoliaeth. Rydyn ni yn ei ddwylo fo. Nid bod ni fod yn ddifater ynglyn â beth sydd yn digwydd rwan, ond mae gynddon ni obaith. Gobaith o fywyd, gobaith o oleuni, gobaith o heddwch a thangnefedd yn dod rhywbryd. Ond sut mae perthyn ni i ddinas Duw? Y nofel Dickens, mae yna un cymeriad, Charles Darnay, wedi ei gondemnio ac yn y carchar yn disgwyl wynebu'r gilotîn. Ond dyna mae yna rhywun arall yn dod. Rhywun reit annisgwyl a bod yn onest. A mae'n cymryd ei le efo ac yn cael dianc dros y dŵr a'r llall yn colli ei fywyd. Yn yr un modd, am bod ni wedi'n condemnio i ddinas dyn a'r anobaith sydd yn y ddinas honno, mae yna un wedi dod i gymryd yn lle ni, yr arglwydd Iesu, a thrwy iddo fo fynd a marw yn lle ni ar Galfaria. Dyn ni'n gallu cael yn dwyn i fod yn ddinasyddion yn Ninas Duw. Ac nid yn ddinasyddion yn unig, ond yn blant y brenin, yn etifeddion nef, a chlyst yn harglwydd holl a lluog bob amser yn agored i glywed yn cri ni. Ac mae hynny'n golygu fod y Cristion mwyaf distadl ar ei luniau mewn gweddi yn fwy pwerus nag unrhyw arlywydd, beth bynnag ddywed y penawdau newyddion. Ble ydych chi'n perthyn? Ydych chi wedi mentro, gofyn am gael dod yn un o ddinasyddion dinas Duw? Gadwch chi niweddio. O arglwydd yn Duw, a thad yn harglwydd Iesu Grist, da ni'n cyfaddau wrth i ni edrych ar y byd yn bod ni'n gweld llanas drwy'n cwmpas ni, a tydan ni ddim yn gwybod beth a siarad amdynol, beth yma fore mynd i ddwyn i'n sylw ni ac i'n byd ni. Ond o arglwydd, da ni'n diolch dy fod ti yn ben arglwydd, yn holl a lluog, ac ar wythaf y llanas mae dyn yn neud o'r byd. Rwyt ti yn mynd i ddwyn gogoniant i'r amlwg, dwi'n tangnefedd i dy bobl, a mae gras ar gael i bob un sydd yn troi ata ti. Felly heddiw, beth bynnag sydd yn wynebu ni, rho gymorth i ni feddwl nid yn hermau dinas dyn, ond dinas Duw, ac wrth i ni gofio hynny, gad i ni fod yn bobl sydd yn llawn gobaith ac yn hau tangnefedd ble bynnag da ni'n mynd. Amen. Dan eich bendith.